Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсемпе ӗҫлекен министерствӑн Чулхулари представительне Сергей Малова йышӑнчӗ. Вӗсем республикӑн ҫӗршыв тулашӗнчи экономика аталанӑвне, ҫӗнӗ ҫыхӑнусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енӗн ҫӗршыв тулашӗнчи экономика ҫыхӑнӑвӗсем ҫирӗпленсе, кӑтартӑвӗсем лайӑхланса пыраҫҫӗ, терӗ Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсемпе ӗҫлекен министерствӑн Чулхулари представителӗ Сергей Малов. Ҫавӑнпа та вӑл Чӑваш Ен делегацине хӑйӗн ҫинчен каласа пама сӗнчӗ ҫӗршыв министерствинче. Унта дипломатсен корпусне те явӑҫтарасшӑн Сергей Малов. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку йыхрава йышӑнчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Пухӑвӗнче регион пуянлӑхӗпе, йӑли-йӗркипе туллин паллаштарма шантарчӗ. Чӑваш Енре икӗ ятарлӑ инвестпроект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри – Ҫӗнӗ Шупашкарта. Китай, Куба, Намиби, Венгри, Лима, Узбекистан тата ытти ҫӗршывпа суту-илӳ тӗрлӗ проект пурнӑҫлани пирки каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.